Her September chill strips me bare. Her expanse of dense forest revives me. Every hour it rains and she gives me water. Their winds howl a strange language in words that reach you on foul breath. Fil-bot jiena jmweżżin u tibda l-ħajja. Ipaqbu l-ħornijiet, ħamim imwerwer jisfratta f'nofs it-triq. Id-doqqa mpina. Luttant contre les vagues qui bâillent pour m'engloutir, je nage dans mon amour. Sa tristesse sur la pointe des pieds. The tides that yawn to engulf me, I swim in her love. Her sadness tiptoes hastily from breath down windows. Imbagħad raġel ikraħblu li formi jgħajjat isem fej. Jgħajjatlu bla ma jgħid u jew ko qabel ismu. Issa aħna mdorrin, insejħu lil kulħadd bl-edukazzjoni skont jekk hux raġel jew mara. Misli ko žele pobjeći tonu u veće dubine obezglavljene talasima. After that night, the old man didn't see him anymore. He thought, maybe he's using another route. Miksija bil-wart u l-ħaxix u s-siġar u tgħid xi ġmiel meta nifrex l-eruq hekk kif il-frifet iħabtu ġwien ħajhom ma' ġildi u x-xemx tammixni. Sabiex iterqu it-toroq ta' Santa Venera dak it-temp u f'dak it-tlam. Il-German Shepherd ukoll kien tgħallem ir-rotta tal-passiġġata bajn il-magħluqa. Vulnérabilité visible et lui affecter un nom et peut-être un slogan et une adresse. في الشتاء بردقانة في الربيع توتة في الخريف نخلة وفي الصيف خوخة أنا كي نموت شجرة. I'm wearing its roots, I'm eating its ants. As I eat, I lose part of myself. I shout to the sound of my broken voice. Quelqu'un s'est alors mis à recompter les étoiles et parvenu à la tienne, plus brillante que jamais. Il a dit ce qu'on dit toujours en pareille situation, je veux dire si... Get a taste with my finger, jar by jar. I open jar by jar. I take a deep breath. We are the new old people, discovering the milk has turned sour, the water stale and reeking. To 2010, and she wanted me to. He has been part of several European poetry festivals, including Festival Voix Vive de Mediterranju. Every day we were to forget one word or throw it in the dustbin before forgetting the word dustbin. Ako bismo je bacili u smeće, prije nego zaboravimo riječ smeće.